La noche cae sobre la sabana como una manta caliente y pesada. El aire huele a tierra húmeda y a pasto aplastado. Entre sombras, una elefanta primeriza jadea, tiembla y empuja con fuerza. Lleva horas intentando traer vida al mundo. La manada guarda silencio, formando un círculo de respeto y alerta. Algunos levantan la trompa para olfatear el viento. Otros mueven las orejas, inquietos por los rugidos lejanos de hienas y chacales. Finalmente, el cuerpo diminuto de la cría se desliza sobre el polvo. La madre se acerca temblando. Le sopla suavemente como si una brisa pudiera encender un fuego interno. La empuja con la trompa, la llama con sonidos graves, íntimos, que solo las madres elefanta conocen. Pero no hay respuesta. El cuerpecito queda inmóvil, como si el mundo no tuviera suficiente espacio para su primer respiro. La madre insiste. Trata de levantarla con desesperación torpe, una y otra vez. La manada mira, con un dolor que no cabe en los ojos. Un joven macho avanza un paso y luego retrocede. Sabe que ese momento no le pertenece. La madre vuelve a empujar. Frota el cuerpo de la cría con polvo, después con su propia saliva, como si el amor pudiera convertirse en medicina. Nada. El silencio es un golpe seco. Las horas pasan. El cielo empieza a aclarar con un rosa pálido que anuncia el día. La madre no se aparta. Se queda de pie junto al cuerpecito, protegiéndolo del frío, del sol que se levanta, de los insectos que ya dan vueltas en círculos. Cuando por fin intenta caminar, lo hace empujando a su cría para que la siga. Y cuando la realidad no cede, la elefanta decide lo impensable, desliza el cuerpo de su bebé sobre su trompa y sus colmillos y lo carga. No permitirá que el mundo se lo arrebate tan pronto. Ese día, la sabana aprende una lección amarga. A veces, el amor no puede devolver la vida, pero puede sostener la memoria. Si historias reales como esta te tocan el corazón, considera suscribirte. Es gratis y nos ayuda a seguir contando la vida de los animales. La madre no es la más grande de la manada ni la más vieja. Es joven, pero su mirada ya trae arrugas de experiencia, sequías, caminatas sin fin, pozos de agua compartidos con desconocidos. Tiene una cicatriz fina en el costado derecho, recuerdo de una rama rota en una migración pasada. Su andar suele ser tranquilo, con esa paciencia que solo los gigantes pacíficos sostienen. Hoy, sin embargo, su paso es corto y tenso, marcado por el peso que carga. Su trompa, normalmente curiosa, ahora solo sirve para proteger. Coloca el cuerpo de la cría sobre sus colmillos con delicadeza ritual. Si la gravedad intenta arrebatárselo, ella lo ajusta, lo equilibra, se detiene, vuelve a empezar. Cuando otras elefantas se acercan, la madre hace un sonido bajo y largo. No es amenaza, es súplica. Denme espacio, por favor. La entienden. La manada camina despacio. Las matriarcas, con memoria de mapas invisibles, marcan la dirección hacia agua y sombra. Dos jóvenes inquietas miran alternativamente a la madre y al horizonte. Perciben hienas a distancia, pero no se atreven a separar a la madre de su despedida. Un pequeño elefante, aún juguetón, intenta acercarse con curiosidad inocente. La madre lo mira con ternura severa. El pequeño baja la cabeza y se retira, aprendiendo sin palabras que hay momentos que no son para jugar. Ella recuerda el primer movimiento en su vientre, esas vibraciones internas como tamborcitos de lluvia. Recuerda cómo imaginó la primera caminata juntos, su cría pasando bajo su vientre para evitar el sol ardiente, compartiendo sombra, aprendiendo el lenguaje secreto del barro y del agua. Ahora, cada uno de esos sueños pesa tanto como el cuerpo que carga. Cuando el sol cae a plomo, la madre busca un árbol de copa generosa. Deposita a la cría en el suelo con una delicadeza infinita, como si por fin se hubiera quedado dormida. Le quita el polvo con la trompa, espanta moscas con la oreja y se queda de pie, inmóvil, vigía, hasta que las sombras se alargan. En su silencio hay más amor que en 1000 palabras. En su terquedad más esperanza que en cualquier milagro. La sabana es un mar dorado y áspero. El pasto alto se ondula con el viento. Las acacias dibujan sombras recortadas y las termiteras sobresalen como torres de barro. Lejos, una línea azul sugiere montañas. Más cerca, los charcos son espejos que se rompen en ondas cuando una pata pesada los toca. El aire zumbante de insectos se mezcla con el llamado de aves carroñeras que describen círculos pacientes en el cielo. Los caminos de elefantes no aparecen en los mapas, pero existen. Son surcos de memoria, rutas abiertas por abuelas que ya no están, senderos que llevan a agua, a sal, a lodo fresco donde el barro cura heridas antiguas. En esos caminos hoy hay un nuevo gesto, una madre que se niega a soltar a su cría. El mundo observa. Las cebras al pasar bajan el ritmo.
Los impalas inquietos hacen un semicírculo amplio y respetuoso. Incluso las hienas, listas para los restos, se mantienen a distancia cuando oyen el rumor grave de la manada. A la distancia, el cielo se tiñe de rojo y violeta al atardecer, colores solemnes que parecen una ceremonia. El olor a lluvia prometida no llega, pero el polvo húmedo de la tarde pega a la piel como un recordatorio. Aquí nada es fácil, pero todo es verdadero. En esta vasta catedral sin techos, cada criatura entiende, de una forma u otra, que la vida y la muerte comparten frontera. El segundo día llegó sin avisar. El sol se alzó ardiente, abrazando la sabana como si quisiera borrar todo lo que no florece. Pero ella seguía allí, firme con su cría sobre los colmillos. Ya no buscaba ayuda ni entendimiento, solo se aferraba al ritual de negarse a olvidar. La manada seguía avanzando, lenta y silenciosa, como si el mundo hubiese bajado el volumen para no interferir con su luto. En condiciones normales, una madre elefanta enseñaría a su cría cómo usar la trompa para beber agua, cómo detectar el olor de la lluvia o diferenciar los rugidos del peligro. Mas esta madre caminaba con un peso que no aprendió en ningún manual ancestral. Su instinto la empujaba a no soltar, a no rendirse. Aunque el cuerpo en sus colmillos ya no respirara, ella lo trataba con la ternura intacta de una madre viva. Los buitres comenzaron a aparecer. Primero 1, luego 5. Después un grupo de más de 20 surcaba el cielo con círculos lentos y precisos. La manada los miró con recelo. Las más viejas bufaron en advertencia. Ellas sabían lo que aquello significaba. Los buitres no ven la muerte como tragedia, sino como señal. Y lo que estaban viendo era demasiado evidente. Una de las elefantas matriarcas se acercó. Caminó con calma, con esa autoridad que no necesita imponer su presencia. Se detuvo a unos metros. No hizo sonido alguno, pero su mirada decía más que 1000 rugidos. Ha llegado el momento. La madre giró la cabeza. No emitió sonido, pero sus ojos suplicaban. No estaba lista. ¿Cómo se le pide a una madre que suelte el cuerpo que alguna vez albergó vida dentro de sí? ¿Cómo se arranca el último suspiro de esperanza cuando ya no queda aire para respirar? La matriarca no insistió. Retrocedió en respeto, comprendiendo que hay dolores que ni siquiera el tiempo puede presionar. Pero el cuerpo ya comenzaba a cambiar. Los colores dejaron de ser suaves. El olor, imperceptible al principio, ahora era claro para todos. Las moscas se multiplicaban. Algunas crías de la manada empezaron a inquietarse. Y los depredadores, siempre atentos, siempre oportunistas, acechaban desde la maleza. Una leona solitaria se asomó a la distancia. No estaba cazando. Observaba, quizás sorprendida, quizás curiosa. En sus ojos no había hambre, sino una extraña mezcla de respeto y desconcierto. No atacó, no se acercó. Después de unos minutos desapareció entre las sombras, como si entendiera que aquel cuerpo no le pertenecía, que aún era sagrado. La madre elefanta seguía cargando a su bebé. Por la noche las estrellas salieron como testigos silentes. El cielo estaba limpio, pero nadie en la manada dormía profundamente. Todos sabían que algo debía cambiar, que el amor de la madre, aunque inmenso, estaba ahora en conflicto con las leyes invisibles de la naturaleza. Al amanecer del tercer día, ella finalmente paró. Detuvo su andar bajo una acacia que había conocido en su infancia. Su sombra era amplia, su tronco fuerte, su aroma dulce. Colocó el cuerpo de su cría sobre el suelo con una lentitud casi ceremonial. Y por primera vez en 3 días, se sentó. No se echó por completo, pero dobló las patas, exhalando un sonido que mezclaba agotamiento, tristeza y rendición. La manada, una a una, se acercó. Nadie empujó, nadie tocó, nadie interrumpió. Solo se formó un círculo perfecto alrededor del pequeño cuerpo, como si el bosque entero hubiera sido convocado a un funeral sin palabras. Algunas trompas se alzaron como en señal de despedida. Otras rozaron suavemente el lomo inmóvil de la cría en gesto de honra. Era como si cada elefante reconociera que en ese momento todos eran una sola familia, y que el dolor de una madre era el dolor de todos. Cuando el sol llegó al punto más alto del cielo, la madre se puso de pie, pero no cargó de nuevo a su cría. Solo se quedó mirándola en silencio mientras el viento levantaba polvo y flores secas. Un par de lágrimas, visibles solo para quien realmente observa, rodaron por su rostro. El momento había llegado. No porque ella quisiera, mas porque la vida la obligaba. Se dio la vuelta y comenzó a caminar.
Por primera vez desde el nacimiento, lo hizo sin el peso sobre sus colmillos. No era una señal de olvido, sino un gesto de amor inmenso. La aceptación final. Atrás quedó el cuerpo de su cría, ahora cubierto por ramas, polvo y hojas, como si la sabana misma quisiera envolverlo. Y alrededor, la manada entera seguía sus pasos, silenciosa, fuerte, unida. Porque cuando una madre sufre, la manada la acompaña. Cuando una madre se despide, el mundo debe guardar silencio. El cuerpo ya había quedado atrás, pero el peso, ese no se iba tan fácilmente. Cada paso de la madre elefanta era una conversación muda con la ausencia. Sus patas, normalmente seguras, ahora temblaban levemente con cada avance. Aunque la sabana se abría frente a ella como un tapiz antiguo, lleno de rutas conocidas y olores familiares, todo parecía diferente, como si el mundo entero se hubiera vaciado de colores desde la última vez que lo vio. La manada mantenía el ritmo, como quien acompaña a alguien en duelo sin presionarlo. No había empujones, no había rugidos, solo un caminar compartido. La matriarca observaba de cerca. Sabía que este era el momento más frágil, cuando el cuerpo sigue en movimiento pero el alma se queda atrapada atrás. La madre intentaba seguir adelante, pero sus ojos no buscaban agua ni sombra, buscaban un recuerdo. A veces se detenía de golpe. Giraba la cabeza como si hubiese oído un llamado. Otras veces olía el suelo, convencida de que había olvidado algo importante. Pero no era el suelo. Era el pasado el que la llamaba. Los demás elefantes lo entendían, y por eso no la dejaban sola. Durante las noches, cuando el grupo se reunía bajo los árboles, la madre no dormía. Se quedaba de pie, mirando hacia el este, la dirección en la que había dejado a su cría. Algunos jóvenes se acercaban, con movimientos lentos y torpes, queriendo consolar, sin saber cómo. Ella los recibía con ternura, pero luego volvía a su vigilia, como si al cerrar los ojos temiera olvidarse del rostro de su bebé. Una tarde la manada llegó a una charca amplia. El agua estaba clara, rodeada de juncos y salpicada de flores silvestres. Mientras todos bebían, la madre se quedó al borde, mirando su reflejo. Por un instante, creyó ver a su cría junto a ella, pequeña, inquieta, saludando con la trompita. Su corazón se detuvo. Cerró los ojos. Cuando los abrió, solo estaba ella. Fue entonces que algo dentro de ella cambió. La madre se metió al agua, no para beber, sino para bañarse como hacía antes. Sumergió su trompa. Se cubrió con barro. Se revolcó en la orilla. Era como si intentara limpiar el dolor. No borrarlo, no reemplazarlo, pero sí lavarlo un poco. Como si entendiera en lo más profundo de su alma que seguir viva también era un homenaje a su cría. Los miembros de la manada la observaron desde lejos, y uno a uno, sin palabras, se acercaron para acompañarla. Se sumergieron juntos, jugaron con barro, se rozaron con las trompas. En ese momento el duelo se convirtió en unión, y el silencio en compañía. Esa noche, por primera vez en muchos días, la madre durmió. No profundamente, no sin sueños, pero durmió, y en su sueño vio a su bebé, no inmóvil, no callado, sino corriendo libre entre las nubes de polvo, entre los árboles, entre las estrellas. A la mañana siguiente, cuando el sol doró la sabana con sus primeros rayos, la madre se levantó antes que todos. Caminó al borde de una colina y miró el horizonte. Ya no buscaba algo perdido, sino algo por venir. No era olvido, era transformación. La herida seguía abierta. El dolor seguía ahí, pero ahora caminaba con ella, no contra ella, como parte de lo que era, como cicatriz luminosa que le recordaba que incluso en la pérdida había belleza, porque una madre elefanta no olvida, no deja de amar, pero aprende a vivir con el vacío, sabiendo que ese vacío una vez estuvo lleno de vida. Los días siguientes fueron como espejos rotos. Cada uno reflejaba una parte distinta de su dolor. La madre elefanta, aunque había logrado dormir, despertaba con una sensación de traición. Como si descansar fuera olvidar. Como si seguir viviendo fuese una falta de respeto a quien ya no estaba. El vacío era más pesado al amanecer. La manada ya había recorrido varios kilómetros. Las estaciones cambiaban, la vegetación comenzaba a secarse, los pozos eran más escasos y el calor más cruel. A pesar del cansancio, todos se adaptaban. Todos menos ella. Su cuerpo seguía, pero su alma se había quedado detenida en esa acacia donde se despidió de su cría. Una mañana, mientras cruzaban una zona seca, la madre simplemente se detuvo. No podía más.
Las patas le temblaban. Su respiración era entrecortada. No tenía heridas visibles, pero dentro de sí algo se había quebrado. Permaneció de pie bajo un sol implacable, sin moverse, sin responder a los llamados de sus compañeras, como una roca en medio de un desierto que antes fue hogar. La manada, al principio, la rodeó. Intentaron animarla. Se acercaron con ramas frescas, le ofrecieron sombra, agua. Nada funcionó. Ella bajó la cabeza, cerró los ojos y simplemente se desconectó. Pasaron horas y entonces la amenaza apareció. A lo lejos un grupo de hienas la detectó. No estaban interesadas en ella, al menos no directamente, pero sabían que una elefanta aislada es una oportunidad. Empezaron a acercarse cautelosas, olfateando el aire. Los demás elefantes se reagruparon. Los más jóvenes fueron empujados al centro. La manada formó un muro protector, pero la madre no reaccionaba. Seguía inmóvil, como si su cuerpo estuviera allí, pero su mente se hubiese ido para siempre. Las hienas rieron, esa risa aguda y burlona que parece burla del dolor, y se acercaron más, demasiado. Fue entonces que la matriarca rugió, un sonido grave ancestral que hizo temblar el aire. Corrió hacia la madre y con un empujón firme de su cabeza la hizo retroceder. No era violencia, era urgencia, era una sacudida de vida. La madre tropezó, cayó de rodillas, y en ese contacto con la tierra, algo se despertó. Abrió los ojos, miró alrededor, vio a sus compañeras, vio a los pequeños escondidos detrás de los cuerpos grandes, vio a las hienas observando desde la maleza, y por primera vez en días sintió miedo, no por ella, sino por los demás. Se levantó, lenta pero decidida, y caminó hacia el centro del grupo, hacia los más jóvenes. Colocó su cuerpo frente a ellos como escudo. Las hienas retrocedieron. La manada rugió al unísono. No hubo necesidad de pelea. La simple presencia de esa unidad, ese círculo de amor, bastó para alejar el peligro. Cuando todo terminó, la madre se dio cuenta de algo. Había vuelto. No completamente, no igual, pero había regresado a la vida. Esa noche el cielo se llenó de estrellas, más que nunca, como si el universo quisiera regalarle un pedazo de esperanza. La madre miró hacia arriba, y entre las luces lejanas creyó ver una figura pequeña, corriendo entre constelaciones. Su cría, libre, feliz. Por primera vez no lloró, sonrió, interiormente, con el alma, y supo que seguir adelante no era abandonar, era honrar. El amanecer llegó con una luz distinta. No era más cálido ni más brillante que los anteriores, pero algo en su tono dorado parecía susurrar una promesa. Hoy será diferente. La madre elefanta, por primera vez en semanas, caminaba al frente de la manada, no con arrogancia ni por jerarquía, sino porque sus pasos ahora eran firmes. Había recuperado el ritmo de su especie, esa cadencia que solo quienes han caminado con el corazón roto conocen. Ya no cargaba a su cría en los colmillos, pero la llevaba dentro de sí, viva en cada célula de su memoria. En el trayecto cruzaron un río. Las aguas estaban agitadas por lluvias recientes. Los más jóvenes dudaban. Uno de los pequeños, aún torpe y con miedo de las corrientes, quedó atrapado en la mitad del paso. Las madres se detuvieron, pero nadie se movió aún. El riesgo era alto. La elefanta protagonista lo vio, y sin pensar avanzó. Se metió al agua con fuerza. La corriente la golpeó, pero ella se mantuvo firme. Con su trompa empujó al pequeño hacia la orilla. Él pataleaba, asustado, pero confiaba. Cuando ambos salieron del río, empapados y jadeantes, la manada rugió de alivio. El pequeño se sacudió el agua y corrió hacia su madre. La salvadora se quedó quieta y cerró los ojos. Ese instante fue su renacimiento. Había actuado sin dudar, sin pensar en el dolor, sin temor al peligro. Había salvado una vida y sin querer se había salvado a sí misma. A partir de ese día, algo cambió en su mirada. No es que el duelo se hubiera ido. La tristeza aún vivía en los rincones más suaves de su alma, pero ahora era parte de su fuerza, no de su debilidad. Ya no era una herida abierta, sino una cicatriz luminosa. Cada vez que un joven elefante se extraviaba del grupo, era ella quien lo guiaba de vuelta. Cuando el agua escaseaba, ella recordaba los caminos que antes solo las matriarcas conocían. Se convirtió en un pilar, en un símbolo,
y los demás lo notaron. La matriarca, en una noche silenciosa, se acercó y le tocó la frente con la trompa. No dijo nada. No era necesario. Ese gesto ancestral sellaba un reconocimiento profundo. Has cruzado la sombra. Has regresado con luz. Pasaron los meses. Las estaciones cambiaron. La sabana floreció, luego se secó y volvió a florecer. Y ella seguía ahí, caminando, protegiendo, enseñando, amando. Una tarde, mientras pastaban bajo el cielo naranja del atardecer, algo en el aire la detuvo. Un sonido, una trompita joven, insegura, inocente. Alguien acababa de nacer. Una nueva cría. Se acercó con cautela. La madre del recién nacido la reconoció y no se opuso. Dejó que su trompa tocara al bebé, suave como un suspiro. Y en ese momento, algo sanó por completo. Era como si el universo le ofreciera un círculo cerrado, un inicio después del fin. No era reemplazo, no era olvido, era la vida diciendo, sigue amando, y ella lo haría, una y otra vez. El tiempo pasó, como siempre lo hace en la sabana, sin prisas, sin pausas. Las estaciones giraban como grandes ruedas invisibles. Los pastos dorados se volvían verdes, luego quebradizos y nuevamente florecían. Y en medio de ese ciclo eterno, la madre elefanta seguía allí, caminando entre los suyos, ahora con la mirada más sabia, más profunda, más viva. Nadie volvió a mencionar a la cría perdida. No hacía falta. Su recuerdo estaba presente en cada gesto de compasión de su madre, en cada acto de protección, en cada paso que daba para guiar a los más jóvenes. La manada también había cambiado. Era más unida, más atenta. Todos habían aprendido que el dolor no es un peso que uno carga solo, que el silencio también puede ser compañía, que el duelo, cuando se comparte, se transforma en amor colectivo. La madre, con el tiempo, volvió a dar vida. Una nueva cría llegó a su mundo, pequeña, inquieta, llena de curiosidad, y aunque ese nacimiento trajo alegría a toda la manada, en ella despertó algo mucho más profundo: esperanza. No intentó sustituir, no comparó. Simplemente amó. Amó de nuevo con todo su corazón. Y fue en ese amor renovado donde la madre encontró su verdadera sanación. Una tarde, mientras el sol se ocultaba detrás de las montañas lejanas y su nueva cría dormía pegada a su cuerpo, la madre elefanta levantó la vista hacia el horizonte. La brisa de la tarde acariciaba la hierba, las aves cruzaban el cielo en silencio, y entre las nubes por un breve instante, lo sintió. Sintió la presencia de su primera hija, sonriendo, libre, y en ese momento comprendió algo profundo. Nunca había estado sola. La naturaleza, en su aparente silencio, guarda las emociones más puras que existen. En cada manada, en cada vuelo, en cada paso sobre la tierra, hay historias que se escriben sin palabras, pero que hablan directo al alma. La historia de esta elefanta no es solo una tragedia, es una lección viva de amor incondicional, de duelo profundo, de fuerza silenciosa. Porque cuando un ser es capaz de cargar con su dolor, enfrentarlo, vivirlo y aún así seguir amando, eso no es debilidad, eso es valentía. Muchos piensan que los animales simplemente sobreviven, pero quienes han visto a una madre elefanta despedirse de su cría, quienes han presenciado cómo una manada guarda silencio ante la muerte, entienden que hay algo más. Hay conciencia, hay vínculo, hay respeto por la vida y por la pérdida. Esta historia nos invita a reflexionar sobre lo que realmente significa amar. Amar no es poseer, no es controlar. Amar es cuidar, es sufrir con el otro, es no rendirse aunque todo parezca perdido. Amar es seguir caminando aunque el corazón esté hecho pedazos y aún así ofrecer sombra, guía y consuelo a quien lo necesita. Y así, como esta elefanta, todos nosotros enfrentamos duelos invisibles. Cargamos recuerdos, silencios, nombres que ya no están, pero también como ella podemos transformarlos en actos de amor, en compasión, en propósito. La sabana seguirá su curso, el viento seguirá soplando, nuevas crías nacerán y en alguna parte del mundo una elefanta seguirá caminando con una historia en su alma y una promesa en su mirada. Jamás dejaré de amar. Si esta historia tocó tu corazón tanto como a nosotros, te invitamos a suscribirte a nuestro canal para seguir conociendo relatos reales y conmovedores del reino animal. Y cuéntanos en los comentarios, ¿desde qué ciudad nos estás viendo?
Nos encanta saber hasta dónde llegan estas historias y leer sus mensajes. Gracias por acompañarnos.